mi je čast i zadovoljstvo da je ovdje pored mene ispred ove istočne tribine počasni predsjednik fudbalskog kluba Željezničar Ivica Osim. Zajedno sa članovima svoje porodice. Teško je bilo šta reći u ovom trenutku, ali Ivice, vama je pripala čast da otvorite ovu našu istočnu tribinu. Lakše je ovdje i pričat, biti i stajat, nego trčat i igrat. Ali dobro, ajde. Moram vam se zahvaliti, pravo da vam kažem, koliko dugo je igrali na Grbavici ovdje, ja nikad nisam vidio bolji teren. Kamo sreće da je ovako bilo ranije. Samo zajedno možemo sve, neću ja da ne bi vi poslije rekli da ja trusim puno, onda ćemo radije o drugom nešto pričati. Zahvaljujem se vama svima koji ste došli, to nešto znači. Šteta je što vas nije bilo ranije toliko i... I ona vremena kad je ekipa igrala dobro, da i vi imate zadovoljstvo da uživate to. Sada je to malo više što kažu prošlost, ali od prošlosti se može živjeti. A Željo živi, moram vam reći jednu riječ koja me stalno muči, a to je nostalgija. Ovo je klub nostalgičara koji žive od onoga što je bilo i žive od toga i napravili su Boga veliku stvar, čudo što kaže. Hvala vam još jednom. Sada kažem malo politike. Moram vam reći da je ovo nekako i normalno. Normalno izgleda za nas koji smo se igrali fudbal i bili u ovom klubu. Ja vam mogu reći što se mene tiče da sam ovdje u okolini išao u školu i u najmanju i najveću. Ali nisam mogao da ne prođem pored Grbavice. Prema tome, Grbavica mi je utkana u svako školovanje. Hvala. Želim vam ja da tako navijate malo poslije. Nemam šta reći. Jedina mi je želja da gledamo jednu dobru utakmicu, dobru finu za otvorenje, da ne bude ono ponaški. Kad svi očekujemo sve, onda ne bude ništa, ali moramo se spremiti malo i na to. Svaka čast našem protivniku, prema tome, koliko poštovanja protivnika, toliko ste uspješniji. Željo je bio taj uvijek i bit će, ja mislim, to je najvažnije. Bićemo dobar domaćin. Aj dobro više. Nisam u životu toliko govorio, dobro je. Ivica Osim. Bio je to dakle počasni predsjednik fudbalskog kluba Željezničar Osim, koji je otvorio našu istočnu tribinu. Sa nama večeras na stadionu Grbavica i kompozitor naše pjesme Grbavica, Mustafa Čizmić.